Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щӏэсыр Пхъэш Ашэмэзщ иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ ди хэгъуэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Мы гъэр хуабжьу хьэлъэу къахущӏэкӏащ Урысейм и мэкъумэшыщӏэхэм. Хьэбэз районым халъхьа къэкӏыгъэхэм и нэхъыбэр уэгъум ихьащ. Минитӏрэ етӏощӏанэ еджэгъуэ илъэсым ди хэгъуэгум и еджапӏэхэм къыщыщӏэкӏа ныбжьыщӏэхэм щӏэныгъэфӏ къэзыгъэлъэгъуахэм яхэтщ Хьэбэз дэт лицейм щеджахэри. Къыщыхъуа махуэщӏ дахэр игъэлъэпӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, пшынауэ цӏэрыӏуэ Мысрокъуэ Аринэ. Зыуэ щыт Урысей партием и депутатхэм щӏаплъыкӏ къэрал лъэпкъ проектхэр Къэрэшей-Шэрджэсым зэрыщагъэзащӏэм. Тхьэмахуэ кӏуам ахэр щыӏащ Адыгэ-Хьэблэ. Абдеж щаухуэ спорт гъэсапӏэм нобэкӏэ блынхэр дращӏеящ, щӏыб лэжьыгъэхэр зэщӏагъэхьэмэ, унэ кӏуэцӏ ухуэныгъэхэр кърагъэжьэжынущ. Спорт гъэсапӏэм и инагъыр метрэ зэбгъузэнатӏэу минрэ щитхурэ мэхъу, ар зэхэтынущ къуажэдэсхэр спорт зэхуэмыдэхэм здыщрагъэсэну пэшхэу. Ухуэныгъэр мы гъэм и кӏэм нагъэсын я гугъэщ. Это замечательный объект, который позволит развиваться спорту гармонично. Мы ухуэныгъэм мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Спорт гъэсапӏэр къызэӏутхмэ, Адыгэ-Хьэблэ районым щыпсэухэм лъэкӏыныгъэ куэд яӏэнущ. Пэш хуитхэм секцэ бжыгъэ щылэжьэнущи, абдеж спортми зыщагъэсэнущ, я узыншагъэми хагъэхъуэнущ. Мы ӏуэхущӏапӏэр Демография лъэпкъ проектым ипкъ иту яухуэр. Абы и къалэн нэхъыщхьэр цӏыхум я социально-экономикэ псэукӏэр егъэфӏэкӏуэныращ. Нобэ деплъащ ухуэныгъэр зэрырагъэкӏуэкӏым икӏи арэзы дыхъуауэ собжыр. Минитӏрэ тӏощӏрэ гъэр хуабжьу хьэлъэу къахущӏэкӏащ Урысейм и мэкъумэшыщӏэхэм. Уэгъуу щыта гъэмахуэм губгъуэхэм халъхьам и нэхъыбэр къахуэгъэкӏакъым. Мы ӏуэхур зи нэӏэ щӏэт къэрал министерствэм къызэрыщалъытэмкӏэ, мэкъумэшыщӏэхэм мы гъэм яӏэну хэщӏыныгъэр миллиард бжыгъэм носыр. Гужьеигъуэм ихуащ Къэрэшей-Шэрджэсым и хъызмэтхэри. Хьэбэз районым и мэкъумэшыщӏэхэм я ӏуэхур зытетыр зэригъэщӏащ ди корреспондент Кушпэ Маринэ. Мэкъумэш ӏуэхум щӏагъуэ хыумыщӏыкӏми гу лъумытэну ӏэмал иӏэкъым мыгъэрей губгъуэхэм я теплъэм. Уэгъум къигъэча щӏыгум къару зримытыфа къэкӏыгъэхэр лъахъшэу къанэри, дыгъэ жьэражьэм я тхьэмпэхэри игъэгъуащ. Гъэ блэкӏахэм еплъытмэ, мыхуэдэгъэ зэи тлъэгъуакъым жыпӏэ хъуну. Хуабжьу уигу къеуэну лэжьыгъэр уэгъум ищтауэ щытщ, къигъэкӏкъым. Фермерхэм ахъшэфӏ халъхьа, удобрение щӏыхуэ къэзыщта яхэтщ, семенар щӏыхуэ къэзыщта яхэтщ дэ уэстыжынкӏэ. Гъэр зэрыщыгугъауэ къыщӏэкӏакъым. Уэгъу хъури, шэмышкэр и къэкӏыгъуэм къэкӏакъым, нартыхур и къэкӏыгъуэм къэкӏакъым, псы щигъуэтын хуей зэманым игъуэтакъым, абы и цӏэкӏэ ныбжь иӏэу, езыр цӏыкӏуу къэна. Нартыху къыдэкӏакъым. Ауэдэу щыхъукӏэ, затратэр куэду къокӏри, хокӏуадэ пцӏы хэмылъу. Мы гъэм Хьэбэз районым и хъызмэтхэм щӏыгу гектар 700 халъхьащ. Абы ящыщу гектар 7,5 пщыкӏуплӏыр нартыхум хуаутӏыпщати, къызэрабжамкӏэ, гектар 700,000 уэгъум ихьащ. Къызэрыщӏэкӏымкӏи, Хьэбэз районым и фермерхэм 100,000 бжыгъэ хэщӏыныгъэу ягъуэтащ. Хъызмэт гуэрхэми хэкӏыпӏэу къалъытэри, къыздыщымыкӏа губгъуэхэр явэжри етӏуанэ жылэхэр трапхъэжащ. Мис мы иджысту дызыхэт губгъуэр нартыху телъа, къэмыкӏыурэ зэхэкӏыжри мыстхъури мыхъуу семышкӏэ тесэжа. Семышкӏэри къэмыкӏыурэ, мо уэшх тӏэкӏухэр къыщешхым щыгъуэ мис зэрыплъагъуу тӏэкӏу къэкӏахэщ, ауэ абы лэжьыгъэшхуэкӏэ ущыгугъыну мыхьэнэ иӏэкъым. Дэ гектарым 193,7 нэс тедгъэкӏуэдахэ, мыбы къыдитыжми а тедгъэкӏуэдахэр къыдитыжми ара. Дэ гуэдзи къэдгъэкӏа, хьэи къэдгъэкӏа, гъэкӏэ центнер пщӏитхум нэс къитхыу щытати, пщыкӏутху тӏощӏ къитхахэр. Хуабжьу и зэхуэдитӏра къитхар абыхэм икӏ. Иужьрей илъэсхэм Хьэбэз районым и мэкъумэш хъызмэтхэм хуабжьу фӏыуэ къыщагъэкӏыу щыта кӏэртӏофми и бэвагъыр зэрыжаӏэмкӏэ мы гъэм лъахъшэщ. Кӏэртӏоф щӏэлъхэр хэхъуэн хуей. Хэхъуэн щхьэкӏэ псы игъуэтын хуей. Псы щымыӏэу щӏыгур зэкӏуэкӏыжауэ ӏэрдэхуу щыхъукӏэ влагэ къихыпӏэ игъуэткъым. Мис абы и цӏэкӏэ кӏэртӏофри апхуэдэ къабзэ. Кӏуэкӏуэш Казбек зы махуэ мэхъу махуэ етӏуанэ зыщӏэхын зэрыщӏидзэрэ. Хуабжьу цӏыкӏущ си кӏэтӏрофыр зэи мыхуэдэ щыӏакъым, жиӏэу тепсэлъыхьу ауэдэу щытщ. Зэрыцӏыкӏури ицӏыхуу полэр гъэкъэбзэн хуей, ӏуихыжын хуей дэнэ здэкӏуэнур, мис абы щхьэкӏэ щӏихыжура зэрыщытыр. Нэхъ къарууншэу, нэхъ фермер цӏыкӏухэм зэӏутхамэ зэхуэтщӏыжын жоуэ тепсэлъыхьу щытщ, щӏэгъэкъуэн къэралыр къыхуэмыхъумэ. А нэхъ нэхъ зыхузэфӏэкӏ зи хулъэ илъ нэхъ инхэм абы нэӏуасэ гуэрхэр яӏэ, хэкӏыпӏэ гуэри яӏэ, компание зыдэлэжьахэм дзыхь къыхуащӏу сыту щытщи, а илъэсми тӏэкӏу къыхуагъэгъунэщ икӏи адрей къыкӏэлъыкӏуэ илъэсми къащтэфыну абы щыгугъура зэрыщытыр. Страховать щӏын хуей жари страхованием пэлъэщкъым. Гъэр къэсу лэжьыгъэ хэплъхьауэ, удобрение щӏыхуу къэпщтауэ хэплъхьауэ, запчастхэр къэпщэхуауэ, зарплатэ птауэ, а хуэӏухуэщӏэхэр пщӏауэ, ӏуэху пщӏыуэ страховкэ зэрыпщӏыжын ахъшэ къыпкъуэкӏыжкъым фермермэ. Щӏахуэмыщӏыр нэхъкӏэ гуфӏу а страховкэр ящӏынут псомикӏ. Мамхэгъ Аслъэн зэрыжиӏэмкӏэ, мы гъэм хуабжьу хьэлъэщ мэкъумэшыщӏэхэм я ӏуэхур. Гъавэу, мэкъумэш къэкӏыгъэу кърахьэлӏэжыр зэрымащӏэм къыхэкӏкӏэ уасэхэри хагъэхъуэну шынагъуэ щыӏэщ. Псалъэм папщӏэ, былым зезыхуэхэм ар зыхащӏагъэхэщ. Зы мэкъу шыхьам и уасэр ди хэгъэгум и деж сом минитӏым щыфӏэкӏыу урехьэлӏэр. Атӏэ мэкъу рулонипщӏ хуэдиз къыздрахыу щыта щӏыпӏэм мы гъэм къикӏыр тӏу къудейщ. Сытми, Хьэбэз районым и мэкъумэш хъызмэтхэм гугъапӏэу яӏэр къэралым закъыщӏигъакъуэмэращи, мы зэманым а ӏуэхури гурыӏуэгъуэу щыткъым. Кушпэ Маринэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди хэгъуэгум и хъыбарыбэ ӏэмалхэм я тхыдэм щыгъуазэхэм фӏы дыдэу ящӏэж япэм областной радиокомитеткӏэ зэджэу щыта нобэ республикэм и къэрал телевидениемрэ радиомрэ я лъабжьэ хъужам и унафэщӏу илъэс щэщӏрэ ирэкӏэ щыта къэрал парт ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Ажий Жылымбий Исуф и къуэр тхьэмахуэ кӏуам илъэс бгъущӏ ирикъуащ. Радиокомитетыр и тегъэщӏапӏэу бгъущӏ гъэхэм я пэщӏэдзэм Къэрэшей-Шэрджэсым и телевидениер щызэфӏэувэм къызэгъэпэщыныгъэ лэжьыгъэу Ажий Джылымбий иригъэкӏуэкӏам мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Япэрейр сыт щыгъуи тхыдэм къыхонэр, езы Джылымбий 1170 гъэм къыздэхъуа Кхъуэвыжь къуажи и цӏэр а тхыдэм хитхащ иригъэкӏуэкӏа лэжьыгъэшхуэм и хьэтыркӏэ. Радиор псоми зэралъэӏэсымкӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэт, абы едаӏуэм хъыбарыр къызэрыӏэрыхьэр а зы ӏэмалрати. Кхъуэвыжь щызэхэт колхозым и тхьэмадэу щыта Ажий Исуф и къуэ Джылымбий и сабиигъуэр хиубыдат зауэ зэманым. А лъэхъэнэм зауэ гугъуехьыр къызытегуплӏахэм яхэта Джылымбий къыхудэхуащ хадэ пщӏэни, мэкъу еуэни, выщхьэ иӏыгъыни, гъэш фермэм и учётчикыу щыткӏэри, еджэнри дихьурэ классиблыр фӏы дыдэу къиухауэ щытат. Мылӏэр лӏы мэхъу щӏыжаӏэр апхуэдэ зыти, еджэным фӏыгъуэ къызэрыхудэкӏуэнур къыгурыӏуэри, егъэджакӏуэ здагъэхьэзыр педучилищэм щӏэтӏысхьат. Егъэджакӏуэу и къуажэ зы илъэси щылажьэри, тхыдэ факультет иӏэт Черкесск дэт егъэджакӏуэ институтми 1393 гъэм абы щӏэтӏысхьат. Жьакуэ завучу ягъэкӏуат абы иужь. Мазищ фӏэкӏ дэмыкӏауэ, комсомол лэжьакӏуэу ящтат Икон-Хьэлъкъ районым. И лэжьэкӏэм гу щылъатэм, Ставрополь комсомол крайкомым ягъэкӏуат. Цӏыхущӏэ гъэсэным тегъэпсыхьа комсомол организацэ нэхъ ин дыдэхэм ящыщт Икон-Хьэлъкъ районым ейри, абы къэкӏуэжауэ щылажьэт Ажий Джылымбий. Щӏыщӏэ къаӏэтыну Сыбырымрэ Казахстанымрэ ягъэкӏуа комсомол механизатор щищрэ ищӏрэ къызэгъэпэщынымрэ гъуэгу тегъэхьэнымрэ теухуауэ иригъэкӏуэкӏа лэжьыгъэм папщӏэ къыхуагъэфэщат къэрал дамыгъэ лъапӏэ. Партым и Адыгэ-Хьэблэ райкомым ягъэкӏуат. Итӏанэ парт лэжьыгъэм и курыкупсэм хэтурэ областной радиокомитетым унафэ хуэщӏыныр къыхуагъэфэщат, езыр илъэс щэщӏ фӏэкӏа мыхъуауэ щӏалэщӏэу. Радиом и унэщӏэр зэфӏэгъэувэнри, оборудованэщӏэкӏэ къызэгъэпэщынри къыздежьар Ажий Джылымбий и дежт. Илъэс тӏощӏрэ ирэкӏэ КПСС-м и обкомым и бюром хэтащ, депутат пщэрылъри абы дихьурэ. Илъэс пщӏищ нэхъ мыхъуу телерадиом и тхьэмадэ мэхъу. Щӏалэщӏэщ ар къапщтэмэ, сыт иджыри мыпсыхьауэ, и гупсысэр зэгъэкӏуауэ щыту, лэжьэкӏэ гуэрэ ицӏыхуу, моуэ кӏыбжьу щыта, купкъ иӏэу щыта, кунцӏ иӏэу щыта, жиӏар пщӏэн хуейуэ ибжт. А телерадиом и ӏуэхур зэрыщытыр пщэрылъ къыпхуащӏар зэфӏэпхыу, зэбгъэзахуэу, ар къэплъыту. Итӏанэ абы и щхьэзакъуэ ӏуэхутэкъым ар. Партым и зэманырати, абы къахьа унафэ игъэзэщӏэн хуейуэ имыгъэзащӏэ мыхъуну щытти, ахэр цӏыху хуэдэ зэрихьа. Джылымбий и фӏыщӏэу собж сэ. Ди хэгъуэгу унафэщӏхэм унафэр къахьами, ауэ телевидениер куэд щӏат мыбы зэращӏын хуейри, мыбдеж щащӏын хуеяр Ставрополь дей дащӏыхьауэ щыта, ар абы и цӏыхут, и щхьэкӏэ езым сэ къызжиӏауэ щыта. Ауэ ар зэфӏэгъэувэнри, телевидением, телевидениер гъуэгу махуэ тегъэхьэнри, сэ абы и дей здэслъагъур. Сыту жыпӏэмэ, ар, ар ӏуэхущ, ар гуащӏэщ, ар ӏуэху зехьэкӏэ, ар ӏуэху еплъыкӏэ. Къызэгъэпэщыныгъэ лэжьыгъэм и ӏуэхукӏэ Москва дей къулыкъухэр, къулыкъухэр зыӏыгъым бзэгуэгъу яхуэхъут, япсэлъэфт, мылъкур къыхихыфт, цӏыхухэм улахуэр тэрэзу яритыфу. Мис апхуэдэу ар ди гум къинащи, нобэ сытым и лъэныкъуэкӏи жьыщхьэ махуэ хъуауэ мэпсэури, узыншэу куэдрэ дяпэ итыну абыкӏэ дыхуоуапсэ. Идеологие лэжьыгъэр къызэгъэпэщынымрэ гъащӏэм хэпщэнымрэ комсомол парт лэжьакӏуэхэм я щӏэгъэкъуэн нэхъыщхьэр хъыбарыбэ ӏэмалхэрат, радиомрэ газетхэмрэ. Радиом пщӏэуэ апщыгъуэм иӏэу щытам и лъагагъыр нобэми къынэсауэ апхуэдэщ. Апщыгъуэм къекӏуэкӏыу щыта хабзэхэм тету мэлажьэр нобэрей радиори, абы и пкъым къитэджыкӏа телестудиери. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм исхэм я лъэпкъыбзэу тхукӏэ нобэ цӏыхум япсалъэ радиоми телевидениеми щылажьэ интернационалист гупышхуэр ноби гуапэу йохъуэхъу электроннэ хъыбарыбэ ӏэмалым и адэу мыбдеж щабж Ажий Джылымбий и юбилей лъапӏэмкӏэ икӏи йохъуэхъу и гъащӏэр кӏыхь хъуну, узыншэу унагъуэ жьантӏэм куэдрэ дэсыну. Иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум, абы иужь рекламэ икӏынущи, ди нэтынми къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-пщӏы секундым икӏуу. Махуэм градус щэщӏрэ зырэкӏэ хуэбэнущ, жэщыр градус пщыкӏуплӏым нэс иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус тӏощӏрэ им нэс хуэбэнущ, жэщыр градус пщыкӏубл иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр градус щэщӏым нэсынущ, жэщыр градус пщыкӏубгъукӏэ хуэбэнущ. Пщэдей Черкесск и деж уэфӏу щытынущ, махуэм градус щэщӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутхум нэс иӏыгъынущ. Мы рады пригласить детей и их родителей в новый детский развлекательный центр, расположенный в ауле Сарытюс. Отметить детский день рождения, отдохнуть в семейном кругу, провести мероприятия для дошкольных и школьных групп. Все это предлагает вам наш детский развлекательный центр. Ждем вас в ауле Сарытюс, рядом с Ковровой империей Венера. Звоните +7 928 390 43 49. Продаются полнорационные комбикорма для всех видов птицы, а также молодняк уток разных пород. По вашему заказу изготовим любые корма для других видов животных. Племрепродуктор Зеленчукский. Телефон 8 код 87 878 5 45 70 и 8 925 711 98 90. Мы вечно заняты и вспоминаем о своем здоровье только тогда, когда оно само напомнит о себе. Полис ОМС – это ваша защита. Он гарантирует ваши права на бесплатную медицинскую помощь. Как найти своего страхового представителя? Это просто. Звоните по телефону контакт-центра, указанному на памятке, полученной вами при выдаче полиса ОМС, или на сайте вашей страховой медицинской организации. Все крупные страховые медицинские компании имеют круглосуточные колл-центры, в которые можно дозвониться в течение 20 секунд и получить ответ на интересующий вас вопрос. Федеральный фонд обязательного медицинского страхования. Как не стать жертвой мошенников? Вас просят воспользоваться вашим мобильным телефоном для срочного звонка. Убедитесь в добропорядочности обратившегося за помощью. В противном случае под любым предлогом откажите в просьбе. Не отдавайте телефон, если к вам обратились в темном или безлюдном месте. Следите за действиями звонящего. Не позволяйте заходить в меню телефона, отправлять СМС. Если в отношении вас или ваших близких совершено преступление, незамедлительно обратитесь в полицию. Гъэмахуэм еджапӏэр къэзухахэр вузхэм, нэгъуэщӏ еджапӏэхэм щыщӏэтӏысхьа лъэхъэнэщ. Хьэбэз лицейм и егъэджакӏуэ Даур Тае, Бэрэныкъуэ Динэ, Даур Фатимэ сымэ къыщӏагъэкӏахэм къагъэлъэгъуа щӏэныгъэм псори иригуфӏащ. 1190 илъэсым мы еджапӏэр къэзухахэм яӏущӏащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Мы гъэм лицейр къэзыуха ныбжьыщӏэ щэныкъуэм щӏигъум щӏэныгъэфӏ къагъэлъэгъуахэм еджапӏэм и унафэщӏыр щымыгуфӏыкӏыу къанэкъым. Даур Фатимэ лицейм урысыбзэр щрегъаджэ. Нобэ абы щӏигъэкӏа ныбжьыщӏэхэр лицейм къэкӏуащи, я егъэджакӏуэу щытами, дэри я мурадхэмкӏэ къыддогуашэ. Зэрахабзэу еджапӏэ пэшым зэрыщӏэсу щытам хуэмыдэу, стӏол хъурей псалъэм нэхъ ещхьщ нобэ ди зэӏущӏэр. Мыбы яхэтщ Хъупсырокъуэ Аслъэни, химиемкӏэ баллищэ хъурей къэзыхьар. Къызэрыщӏэкӏамкӏэ, дохутыр хъуну тезубыда мы щӏалэщӏэм ӏэщӏагъэр къыщӏыхихам щхьэусыгъуэ гъэщӏэгъуэн иӏэщ и дадэм епхауэ. Хэту пӏэрэ фи дадэ и ныбжьэгъуу жыӏэт? И цӏэщ абы Кхъуэхъу Аслъэн. Илъэситӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, сегупсысри, къысӏурыхьэри зыгуэрэ сэри апхуэдэ профессием хэзубыдыкӏа. Иджы. Укъыщыщӏэтӏысхьам медицинэм дэнэ жыӏэт? Сыкъыщыщӏэтӏысхьа къудейм щыгъуэ математическэ классым сыкъакӏуэри, итӏанэ илъэситӏ текӏа нэужь къызгурыӏуэжа сызыхуэкӏуэр. Си анэр илъэс куэд бжыгъэ хъуауэ Хьэбэз больницэм мэлажьэ, зы тӏэкӏукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, мазищкӏэ ковид госпиталым щылэжьащ. Ари хэтщ абы и ӏэщӏагъэм. Сэ илъэсиплӏ хъуауэ математическэ классым сыщоджэ. Математикэр фӏыуэ къыздэхъуу жызоӏэ икӏи экономисту сыкӏуэну сыхуейуэ апхуэдэу согупсысыр. Документхэри езгъэхьа, Москва сыщӏыхьэну сыхуейм. Алыхьым жиӏэмэ, сыщӏыхьэну согугъэ. Сэ сымедиккъым. Военнэ мыстым сокӏуэ, химие здыхуей предмет. Химие нэхъ углублену седжэну медицинскэм сыхэса. Лӏо химием къэпхьа? 70 баллов химием къисха. Ар фӏы дыдэу схурокъу сыщӏыхьэм. Ущӏыхьэн щхьэкӏэ, да? Къапщтэмэ, гъащӏэр зэрызэхэлъыр химиещи, сэ сыхуэкӏуэ профессиери ухуэныкъуэну собж къэралым дей. Тӏэ, иджы дыдэ мо къэхъуар псалъэм щхьэпэжкъэ? Мис-тӏэ къэхъуами, мис мы хим войскахэр куэду яхуэныкъуэнущ, хуэныкъуэнущ. Ягъэкъэбзэну там. Мо Бейрут къэуара жыхуэпӏэр? Абы щхьэкӏэ химвойскар къэралым хуэныкъуэу собж. Ехъулӏэныгъэр щӏэзыгъэбыдэр аращи, щӏэныгъэ куу зэрагъэгъуэтауэ е я хэку, е къэралым и къалэшхуэ зэхуэмыдэхэм пщӏэ щаӏэу щылажьэ хъуа нэужь. Аращи, нобэ егъэджакӏуэхэми адэ-анэхэми къыжраӏэ я щӏэблэм гъуэгу махуэ, лъэпкъми хэкуми я щӏэгъэкъуэныфӏ хъуауэ къекӏуэлӏэжыну ящыгугъыу. Къардэн Заремэ, Шыбыкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Еджэгъуэ илъэсыщӏэр щӏидзэным и пэ къихьэу Къэрэшей-Шэрджэсым и МВД-м псапащӏэ акцэ ди хэгъуэгум щригъэкӏуэкӏащ. Гъащӏэм щытыкӏэ хьэлъэм иригъэува унагъуэхэм я сабийхэр еджапӏэм щӏыхьэжмэ зыхуэныкъуэну хьэпшыпхэр къыхуащэхуащ, къеӏуатэр Кушпэ Маринэ. Сату щӏапӏэм мыкӏуэ щӏыкӏэ, акцэм хэтхэр Къэрэшей-Шэрджэсым МВД-м и хэщӏапӏэм щызэхуэсащ. Абыхэм захуигъэзащ министрым и къуэдзэ Середа Александр. Ар ныбжьыщӏэхэм яхъуэхъуащ еджэгъуэ илъэсыщӏэм ехъулӏэныгъэщӏэхэр щызыӏэрагъэхьэну. Абы иужь къызэхуэса сабийхэм ӏэфӏ-ӏуфӏхэмрэ саугъэтхэмрэ иратащ. Еджэгъуэ илъэсыщӏэр щӏидзэным ипэ Къэрэшей-Шэрджэсым и къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ министерствэм илъэс еянэ хъуауэ ди хэгъэгум мы псапащӏэ акцэр щрагъэкӏуэкӏ. Мы гъэм а ӏуэху гуапэм нэхъ зиубгъуащ икӏи ар Урысейм и МВД-м и нэӏэ щӏэту ирагъэкӏуэкӏ. Акция проводится не первый год. Мы гъэм къызэдгъэпэща псапащӏэ акцэр ӏыхьиплӏу дгуэшащ. Мис нобэ флъагъур ди япэ лъэбакъуэщ. Езанэ классым щӏыхьэ сабийхэр дохуапэр, еджапӏэм деж зыхуэныкъуэну ӏэмэпсымэхэри къахудощэху. Мы унагъуэхэм езыхэм зыкъытхуагъэзауэ щытщ. Етӏуанэу гулъытэ яхуэтщӏынущ полицэм и нэӏэ щӏэт ныбжьыщӏэхэм. Абы яужь дахуэщэхуэнущ гъащӏэм щытыкӏэ хьэлъэм иригъэува унагъуэхэм ис сабийхэм. Ди псапащӏэ ӏуэхугъуэм и еплӏанэ ӏыхьэр фокӏадэ мазэр иухыху едгъэкӏуэкӏынущ. Гулъытэ яхуэтщӏынущ щхьэусыгъуэ зэхуэмыдэхэмкӏэ еджапӏэм щӏэмыхьэжа ныбжьыщӏэхэм. Мы псапащӏэ акцэр Къэрэшей-Шэрджэсым МВД-м иригъэкӏуэкӏыу щытми, хэлъхьэныгъэ ящӏмэ я гуапэу мы ӏуэхугъуэр къыдащтэр ди хэгъэгум щылажьэ нэгъуэщӏ хабзэхъумэ къулыкъухэми къахохьэр Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏуэхущӏапӏэхэри. Сэ нобэ сабийхэм къахухэсхахэр школым зэрахьын книгэхэр зэрахьын рюкзакхэр, спортивнэ вакъэхэр, кроссовкэхэр, спортивнэ гъуэншэдж. Покакӏэ ахэра. Тхьэр арэзы къахуэхъу псоми мис мыпхуэдэ акциехэр езыгъэкӏуэкӏыр, сабийхэр ягъэгуфӏэу школым дагъэхьэзырыж жоуэ гуфӏэу нобэ къызэрыкӏуам хуэдэу. Алыхьышхуэ дяпи, мис мыпхуэдэу цӏыхухэр зэхуашэсыфу, нэхъри нэхъыбэжу къахудэӏэпыкъуфу Тхьэм ищӏхэ. Мы ӏуэхугъуэ гуапэр зэфӏэкӏа нэужьи, МВД-м щылажьэхэм гулъытэншэу къагъэнэнукъым щытыкӏэ хьэлъэм ихуа унагъуэхэр. Мыбдеж щрагъэкӏуэкӏ псапащӏэ акцэхэм пӏалъэ иӏэкъым. Кушпэ Маринэ, Джанкёзов Мурат, Бастанов Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам къыщыхъуа махуэщӏыр игъэлъэпӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэм, Дунейпсо Артиадэм гъуазджэмкӏэ лауреат фӏэщыгъэцӏэр мызэ-мытӏэу къызрата Хьэбэз музыкэ еджапӏэм и лэжьакӏуэ пшынауэ цӏэрыӏуэ Мысрокъуэ Аринэ. Абы и творчествэм теухуауэ къеӏуатэр Къардэн Заремэ. Мысрокъуэ Аринэ иджыри илъэсих ирикъуатэкъым ӏэпэ зырызурэ пшыналъэхэр къригъэкӏыну запищэу щыщӏидзам. Зыгуэр къызэрыхэкӏынур абыкӏи пщӏэнт, апхуэдизу пасэу апхуэдэ ӏэмэпсымэм зезыпщытам. Иджы ар дэнэкӏи зэрагъэлъагъуэ пшынауэ нэхъ щӏалэхэр зыдэплъей гъэзэщӏакӏуэ гъуэзэджэ хъуауэ и цӏэр къэралыбэ утыкуи щыӏуауэ апхуэдэщ. Езыхэм загъэсэну хуейуэ сабий куэд къызихьэлӏащ. Уи пшыналъэхэр дэгъэцӏыху, уи пшыналъэхэр тцӏыхуну тхуей. Япэм щыӏа макъамэ зэуэу щытахэр иджы къетхьэжьэжыну тхуей жаӏэу, ахуэдэу сабий куэд, нотэкӏэ еджэ куэди къызихьэлӏахэ, ауэ езыхэм нотэ хэмыту, я тхьэкӏумэм зэрызэхихымкӏэ, я гум къызэрищтэмкӏэ еуэну хуейуэ ахуэдэу сабий куэд къызихьэлӏа. Жыжьэ умыӏэбэу щапхъэ къэпхьыфынущ Хьэбэз дэт лицей къэзыухыу Налшык дэт щӏэнхабзэмрэ гъуазджэрэмкӏэ къэрал институтым и студент Цагъэ Арсен зэрыцӏыкӏурэ Аринэ и пшыналъэ зэхэзыха щӏалэщ, иджы уэрэд жыӏэным хуоджэ. Ди псыхъуэ ирехым пшынауэ куэди дэсщ, псоми пщӏэ яхузощӏ, ауэ нэхъ къыхэзгъэщыну сыхуейт, нэхъ си гум къищтэу, пшынэ ӏэпэр зыгъэщащэу, пшынэ гъуагъуэр зыгъэщатэу, ӏэпэм къизыщыпыкӏ макъамэ дахэхэр. Ди Аринэ, Аринэ дахащэ, сыт жысӏэн, ауэ макъамэ дахэ дыдэ кърегъэкӏ, япэм моуэ пшынэр щеуэкӏэ Адрей зэманым уихьыж хуэдэу щытщ абы и пшыналъэхэм. Жэщи махуи седэӏунт апхуэдизкӏэ фӏыуэ сфӏэфӏщи. Сызэрыцӏыкӏурэ сыщӏепӏыкӏ, макъамэри фӏыуэ солъагъу, иджыстуи моуэ къэбгъэтӏысмэ, жэщи махуи седэӏуфыну увыӏэ симыӏэу. Мысрокъуэ Арини апхуэдэ еджакӏуэхэм игу къагъэкӏыж езым и студент лъэхъэнэри. Апхуэдэу еянэ классыр Хьэбэз курыт еджапӏэм къыщиухауэ щӏэтӏысхьат Черкесск дэт музучилищэм. Ар къызэриухыххэуи Хьэбэз ДК-м пшынауэу ящтат, къэфакӏуэ цӏыкӏухэр здагъасэ къудамэ сабий музыкальнэ еджапӏэм къыщызэӏуахым абы пшынауэу ящтауэ щытат. Ноби абдеж къафэу зыщызыгъасэ цӏыкӏухэм лъапэ зэрытрашэ пшыналъэр Аринэ ейщ. Абы къыдэкӏуэу Черкесия ансамблми, Редадэ оркестрми, Адиихуми я гъусэу гъэзэщӏакӏуэ гупым яхэтщ Аринэ илъэс пщӏы бжыгъэ хъуауэ. Абы макъамэ къригъэкӏхэм кууэ ущӏэгупсысмэ, мы ди адыгэ лъэпкъым гукъеуэу иӏари, дахагъэу нобэ иӏэри, псори къуигъэцӏыхуу, мис апхуэдэу ӏэщӏагъэ ӏэщӏэлъщ а бзылъхугъэм. Сыт хуэдэ унагъуэ ихьэми, сыт хуэдэ гуп яхыхьэми, и нэгум гуфӏэр щӏэтщ. Дэ пшынэр къыщӏэтӏэтыр, гуфӏэгъуэра къыщӏэтӏэтри, хэт и гуфӏэгъуэр нэхъри егъэдэхэфыр а бзылъхугъэм. Гупым дахэу зэрыхэтым хуэдэ къабзэу и унагъуэм деи дахэу хэтщ. Пу мэшэлыхьу къуэрылъху-пхъурылъху цӏыкӏухэр иӏэщи, игъэгуфӏэу, игъэбжьыфӏэу, лэжьапӏэм дей ӏэтауэ зэрыщытым хуэдэ къабзэу и унагъуэм деи ӏэтауэ щытщи, дэтхэнэ бзылъхугъэм и дей ар ӏуэху ипэрейуэ собжыр. Уи лэжьапӏэри фӏыуэ къыбдэхъуу, уи унагъуэри бэрычэту зэхэбгъэтыфу, ар зимыуасэ щыӏэкъым. Аринэ сигуми си псэми зэрыхэлъыр ара цӏыху гуапу, цӏыху зэӏухауэ, пшынауэ ӏэзу, сыт жепӏэми игъэзащӏэу, цӏыху нэгъэсауэ ара зэрыщытыр. И щхьэгъусэри куэдрэ мыбдеж щылэжьа. И бынхэри ахуэдэ къабзэу къытхэтщ. Псори, псори мы щэнхабзэм, щэнхабзэм епхауэ, абы хуэлажьэу, ара зэрыщытри, сэ сыщымыгуфӏыкӏын слъэкӏкъым. Мис ахуэдэ бзылъхугъэ куэд Тхьэшхуэм дригъэӏэ. Щӏалэгъуалэу щӏэнхабзэмрэ гъуазджэмрэ епха гъуэгум тригъэхьахэм яхэтщ езым и бынхэри къыдалъхуахэри. Абы и фӏыщӏэкӏэ, абы и жьауэ дыщӏэту мы культурэм дыкъызэрыхыхьа щӏыкӏэр, мы культурэм сыт щыгъуи дызэрыхэлэжьыхьар, дыкъызэрыфар, дыкъызэрыуджар, ахэм я фӏыщӏэ. Аринэ и пшынэ макъым дыщӏэту ахэр абы дыщапӏат а культурэм дыхэту. Езы Аринэ уеплъмэ, бзылъхугъэ зэтеубыдауэ, бзылъхугъэфӏу, псоми щапхъэ къытрахыу ахуэдэу щытщ. Дэнэ лъэныкъуэкӏи пшынауэ ӏэзэу щытщ, дэнэ лъэныкъуэкӏи япэ увыпӏэхэр къихьауэ щытщ. Мис, нобэ абы и махуэмкӏэ сехъуэхъуну сыхуейт. Куэдрэ тхуигъэузыншэ, дэ къытщхьэщыту, дэ абы и жьауэ дыщӏэту, щэнхабзэмкӏи къикӏыу, сэ си дейкӏи къикӏыу, си унагъуэмкӏи къикӏыу сехъуэхъуну сыхуейщ. Къэрал ӏуэху зезыхьэм и пщэм дэлъым хуэдэ дыдэщ лъэпкъым и щӏэнхабзэ дунейм хуэхуэлэжьэныр. Ар фӏы дыдэу къызыгурыӏуэ гъэзэщӏакӏуэщ Мысрыкъуэ Аринэ, дэтхэнэри дэбгъэплъей хъуну. Сэ сыхуейщ нэхъыбэ хъуну. Сабийхэр адыгэ макъамэм еуэу, адыгэ макъамэм зрату, ар къыддащтэу, сабийхэр нэхъыбэ хъууэ, ирещӏалэ цӏыкӏу, ирехъыджэбз цӏыкӏу, ахэр нэхъри бэгъуэну сыхуей. Адыгэ макъамэр нэхъыбэ ящӏу, ди лъэпкъ макъамэхэр Россием ирахьу, Россием дей место къыщахьу, сытми дгъэбэгъуэну дыхуейщ ди адыгэ макъамэр. Дунейпсо Артиадэм мызэ-мытӏэу лауреат цӏэ лъапӏэр къызыхуагъэфащэу утыку ирашэу и гъэзэщӏэкӏэ ягу ирихьауэ апхуэдэщ Аринэ. Ар нобэ Хьэбэз дэт сабий еджапӏэми щӏэнхабзэмкӏэ унэми и концертмейстер пажэщ. Дэнэкӏэ мыкӏуэми, адыгэ пшыналъэм и дуней гъэщӏэгъуэныщэр къызэрыднахьэсам хуэдэ дыдэу нобэ цӏыхум я пащхьэ зэрырилъхьэным хущӏокъу. Къардэн Заремэ, Шыбгъу Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ, адыгэбзэкӏэ аращ нобэ икӏынур. Рекламэ нэужьым ӏущхэмрэ ӏущыцэхэмрэ нэтыным феплъ. Фӏыкӏэ.